neo be mu fólam faoi ad, Leithead agus Airde. Agus mas cuioinech líb, bhí mu fólam faoi ad, Leithead agus Airde an lehanana, ach neo be mu sortal agus chamála sin be mu teis. Well, má bhreanan mu ar na picturí seo atá ein in seo, tá háithim á tíléine, cean bháin le muinglí geara agus cean le muinglí fada. Inis, bhfuil is cin cean atá muinglí gearan agus bhfuil muinglí fadan? Iontoch, tá muinglí geara ag seo agus muinglí fada in seo. Tá siad seo níos geara agus tá siad seo níos faide. Inis an tham seo tá caint Airde, mar eall bhfuil se seasa go ceart ingarach. Mar sin siad lampa agus siad lampa eile ach tá ceannach ab ard agus ceannach ab íseal. Tá ceann seo íseal tá sé níos ísre go dírithe agus tá ceann seo ard tá sé níos Airde go dírithe. Inis tá ribíní amsa in seo os mo chóir agus má bhreanan sib go cuaramach tá siad ar fad difriúil, tá chuid fada, chuid geara, tá chuid tá anhear, tá chuid an tá anada ag dó, ach camuid a sortal amach ar dús agus beidir go gurmuid na cín is geara in seo agus na cín is faide ag an zere in seo. Nis, tá gur an ceann seo thugal ar dús, breanann se seo soch fada, mar sin curma ag an tús in seo agus an sin sortam amach na cín eile, fágam an ceann sin mar go se anhear go dó, ceann eile in seo, gear, seans gin mu se seo sa lár, tá ceann eile in seo agus tá se bra fada, curma sin in seo. Nis cáid in na cínte gúil siad ar fad ag tosnús nát céanna go mbeidh sam go dírithe cecha fada nó cecha gear tá siad, mar sin curma ag an spot a céanad mas féidir. Nis, tá cúpla ceann eile mar seo, seans go mu se seo sa lár, agus curma sinna, ce faoin ceann seo, I mu se seo sa lár freisin ach níos gode go na cíanad a geara. Agus céirt faoin ceann seo, tá sé seo cinna líon sa lár freisin. Agus a seo tá sé bra fada, mar sin curma in sinna. Tá sé seo beganí níos faide an ceann zarog, agus a ceann bán zarog am an seo, agus tá sam go sé beganí níos faide níl se gear an áíre, mar sin curma sáil in seo. Nis, Cáid in na cínte gúil siad ar fad a tosnús an áit céanna agus bhfuil sé sinna gceartam, tá ceann is faide am an seo, chéad ceann eile, tá muid cinál sa lár an seo agus an sin, tá ceann is gearam ag an zere. Iontoch. Well, ringmuid anseab an sin agus má tá ribíní agus is mála is féidir an rud dírithe céalaíonna. Nis tá cúpla rud amsa in seo agus me gur a heist, tá me gur mála nua áils. Ach, cáid in na cínte go ngimó má ríomhre glúine agus má dhéalann in seo seach sa mála nu. Mar sin cáid a heis I gceart agus cáid in na cínte go ngimó se de seachán agus go me se soch mór le chollahort chuir seachán. Tá rialóir amar seo, mar sin cáid Airde a heis ar dús. Tásama ag náid dírithe seo, agus má bhreanan me go cuaramach, tá sé hard le 5 centiméadar, iontoch, Nis cá fad a heis. Sean port is faide. Nis níl an rialóir seo soch fada mar sin, féitime an maide méadair úsáid. Nis, tásama hálinn seo, 6 centiméadar, 5 centiméadar, 3 centiméadar agus 4 centiméadar. Nis, níl se fada le 4 centiméadar ach cuaramid ó 3 ráig, feicmid. 3 1, 3 2, 3 3, 3 4, 3 5, 3 6 agus 3 7. 3 7 centiméadar. Nis, seans gomach an mála beidir, beganí níos mó ans gomach non spásan le chur seach. Snach cecha fada tá se. Nis, be muid ná an Leithead a heis agus tin bud sin an seo. I rís cáid tosnú ag náid agus má bhreanan muid go cuaramach, tá sé cuit ag náid amsa in sin, tá sé 25 centiméadar in sin sna an Leithead, cecha leanatá se. Mar sin sna an Airde Leithead agus fad teisiang
Ach anis tá go le airde an mhairid a heis. Agus measú cin ceanna go seo an nús ma. An maide méadair nó an rialóir. Má sib. Sib an maide méadair. Nis camu a chur an hasa go ceart ingroch agus tin cínsa go se go deas tíirech agus go dosínse ag náid fecinn se sin? Nis tá ré le chuúre. De, fiche, tríocha, cearacha, cuiaga, seaca, seachtú, seachtú haon, seachtú dó, seachtú trí. Inis tá sin 73 cm ar airde. Nis becheart líbse beidir tríalháin a seo Somála, fá rialóir nó fiú an maide méadair agus is féidir cúpla rud a heis.